Чӑваш Енре туса кӑларакан продукцин шучӗ ӳсет, ӗҫ вырӑнӗ нумайланать. Ҫак ҫитӗнӳре Куславккари автофургон тӑвакан комбинат тӳпи те пысӑк. Пӗр ҫулталӑкран та сахалрах вӑхӑтра унта 5000 тӑваткал метр лаптӑкра ҫӗнӗ цех уҫнӑ, хальхи йышши оборудовани вырнаҫтарнӑ. Куславккари комбинатра республика ертӳҫи Олег Николаев кӑҫал нарӑс уйӑхӗнче пулнӑччӗ. Ун чухне кунта хӗрӳ ӗҫ пынӑ. Чӑваш Енри промышленноҫ тата энергетика министерствин промышленноҫ аталанӑвӗн фончӗн грантне ҫӗнсе илни предприятие ӳсӗм ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшнӑ. Машинӑсене пуҫтаракан цехра кузов фургонсем пухаҫҫӗ, вӗсене ятарлӑ вырӑнта йӗркене кӗртсе пӗтереҫҫӗ. Цехра икӗ лини, вӗсенче кашнийӗнчех сӑрлакан камерӑсем вырнаҫтарнӑ. Кӑҫал тата оборудовани туяннӑ, администраци ҫуртне ҫӗкленӗ. Хальхи вӑхӑтра предприятире тӑрӑшакансене апатлантарма столовӑй тӑваҫҫӗ. Ҫӗнӗ цех производство лапамӗсене ӳстерме, уйӑхсерен 120 хатӗр таран продукци кӑларма май панине палӑртать предприяти ертӳҫи Игорь Комаров. Чӑваш Енре виҫӗ ҫулта промышленноҫ тытӑмӗнчи патшалӑх пулӑшӑвӗн виҫи 20 хут ӳснӗ. Куратпӑр ӗнтӗ, эпир ятарлӑ ҫар операци вӑхӑтӗнче пирӗн Раҫҫей Федерацийӗнче тӑвакан тӗрлӗ енлӗ вооружени хӑйӗн хӑйӗн усӑллине кӑтартса пама пултарчӗ. Унсӑр пуҫне, паллах, ҫакна курса тӗрлӗ енлӗ ҫӗршывран килнӗ ҫар специалисчӗсем пирӗн патӗнче тӑвакан тӗрлӗ енлӗ продукцине, фургонсене те самаях хӑйсене илсе вӗсене хӑйсен ҫарӗсене пуянлатасшӑн. Ӗҫлӗ ҫул ҫӳрев йӗркинче машина тӑвакансен тытӑмӗнчи промышленноҫ предприятийӗн ертӳҫисемпе канашласси те пулчӗ. Чӑваш Ен ятарлӑ техника тата трактор конструкцине тӑвассипе тата вӗсене пуҫтарассипе ӑнӑҫлӑ тӑрӑшакан регионсенчен пӗри. Санкцисене пула чикӗ леш енчи предприятисемпе ӗҫлеме чарӑнни пӗрлешӳсене ҫӗнӗ майсем уҫса парать. Вӗсемпе тухӑҫлӑ усӑ курасси ҫинчен тӗл пулура сахал мар калаҫрӗҫ. Юлия Адюкова, Татьяна Молокова, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.